بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أبنائي. نشوفوا un exercice sur les verbes pronominaux فيما يخص l'accord du participe passé des verbes pronominaux. بعد ما شفنا الدرس بصفة مطولة في الفيديو السابقة، نكملوا ب l'exercice باش نثبتوا المعلومات. Bon، هنا في هذه الجهة هذه اللي خليت فيها فراغ رايحة نكتب لكم هاد. اذا كتبنا، حنا قلنا عندنا des verbes كاين essentiellement pronominaux وكاين occasionnellement pronominaux. يعود essentiellement pronominaux نكتبو EP، يعني E كيما تبدا كلمة essentiellement pronominal، وال OP يعني occasionnellement pronominal. Occasionnellement لا l'accord، قلنا يعودوا essentiellement pronominaux نديروهم l'accord مع le sujet هكذاك، participe passé s'accorde avec le sujet، واللي يعودوا occasionnellement pronominaux ils s'accordent avec le complément d'objet direct هكذا. Bon، نبداو بسم الله. Alors نبدا: les voleurs se sont emparés de la voiture. اللصوص استولوا على السيارة. Les voleurs se sont emparés. ذكرتو في فيديو أول كنت عملتو les verbes pronominaux، قسمناهم إلى صنفين، essentiellement pronominaux و occasionnellement pronominaux. كنا شفنا le verbe s'emparer، كنا شفناه بلي c'est un verbe qui est essentiellement pronominal، يعني il n'existe pas sous la forme emparer وحدها. S'emparer oui, emparer ça n'existe pas. Donc نحطو le verbe s'emparer, c'est un verbe essentiellement pronominal et vous pouvez vérifier إلا عندكم dictionnaire ولا تشوفوا في الانترنت ولا كيما حبيتو. Donc le verbe s'emparer, c'est un verbe essentiel pronominal. وكي يعود le verbe essentiel pronominal, l'accord il se fait avec le sujet. هاوليك le sujet, les voleurs. Les voleurs, on peut les remplacer par ils avec S, se sont emparés. Donc, واش نزيدو؟ نخليو le E accent تاع ال participe passé ونزيدو، ما عندناش féminin، نزيدو غير le S تاع le pluriel. Voilà. Les prisonnières, deuxième phrase, les prisonnières se sont évadées de la prison. S'évader, c'est le verbe s'évader au passé composé bien sûr. Le verbe s'évader كيما le verbe s'emparer. C'est des verbes qui sont essentiellement pronominaux. يعني il existe uniquement sous la forme هذه pronominale. Le se هنا il est collé au verbe, on ne peut pas l'enlever, d'accord? Bon, les prisonnières, c'est le sujet. Donc l'accord, il se fait avec le sujet. Pour les verbes essentiellement pronominaux, l'accord se fait avec le sujet. Les prisonnières, on peut dire ils avec S, on peut dire elles avec S. Se sont évadées. Elles, donc le E تاع féminin و S تاع le pluriel. Troisième phrase. من بعد ولا ديروا des captures d'écran وعاودوا تمرنوا في غرضكم، d'accord? La police s'est rendue sur les lieux de l'accident. La police s'est rendue. Le verbe se rendre. Le verbe se rendre, شفنا بلي c'est un verbe qui est essentiellement pronominal. Pourquoi? قلنا parce que le se اللي فيه, le verbe se rendre, كي نحي le se تبقى لي rendre. Se rendre et rendre عندهم des significations différentes، عندهم معاني مختلفة. قلنا les verbes اللي كي نحي لهم ال se المعنى يولي مختلف، ما يبقاش متقارب ولا متشابه، c'est des verbes aussi essentiellement pronominaux. Donc هنا EP. Le verbe se rendre, le verbe rendre, c'est pas la même chose, d'accord? المعنى تاعهم يختلف تماما. Donc la police, donc on fait l'accord avec le sujet. La police, c'est le sujet, on peut remplacer la police par elle وهنا نزيدو le E, la marque du féminin. Rendu, c'est le participe passé تاع le verbe rendre, un verbe du troisième groupe. La police s'est rendue sur les lieux de l'accident، يعني الشرطة ذهبت أو تنقلت إلى مكان، إلى أمكنة الحادث. هنا les prisonnières se sont évadées de la prison، يعني les prisonnières المسجونات هربنا من السجن، la prison. Alors la phrase numéro 5: elle s'est calmé les nerfs en sortant. يعني elle s'est calmé les nerfs en sortant، يعني هدأت أعصابها بالخروج، خرجت، d'accord? Alors. هنايا le verbe se calmer, هنا عندي le verbe se calmer. Le verbe se calmer, كاين le verbe se calmer وكاين le verbe calmer, والمعنى تاعهم يبقى متشابه متقارب لانه يدخل فيه معنى الهدوء. مادام المعنى متقارب ونقدر نحي le se, donc هنا le verbe, il est occasionnellement pronominal. Occasionnellement pronominal, واش معناتها occasionnellement pronominal ولاد? Ça veut dire que l'accord, ما عندناش نهضروا على le sujet, l'accord, il se fait avec le COD, avec le COD. Donc نشوف مع la phrase تاعي, est-ce que عندي un COD? نقول elle s'est calmée quoi? Elle s'est calmée quoi? Elle s'est calmée les nerfs. Les nerfs هنا هو le COD. Elle هو le sujet, s'est calmée, c'est le verbe, le COD هو les nerfs. هدأت أعصابها. Elle s'est calmée les nerfs en sortant, يعني هذا c'est un adverbe, يعني قامت بالخروج, d'accord? Donc هنايا le COD, حنا قلنا كيعود عندنا هذيك la règle اللي تشاو عليها الاولاد, كيعود عندي نطرح السؤال d'abord. القاعده تاعي اللي في le tableau هذاك, شوفوا la vidéo اللي من قبل, la partie numéro 3 تاع les verbes pronominaux. كيعود عندي une phrase, نشوف le COD, oui ou non, كاين ولا ما كانش? Oui, كاين. Bon, كيعود كاين oui, واش ندير? نشوف le COD جا avant ولا après le verbe. هنا le COD راهو باين, ها راهو جاي après le verbe. مادام عندي le COD باين راهو après le verbe, donc je ne fais pas l'accord, il n'y a pas d'accord, ويقعد لي le participe passé كيما راه, d'accord الاولاد? La phrase numéro 5, bon, واش عندنا? Elle s'est calmée, عندي نقطة, هدأت, هدأت. Elle s'est calmée, donc le verbe se calmer, كيما قلنا, il est quoi? Il est toujours occasionnellement pronominal. قلنا كاين calmer و se calmer والمعنى متقارب. Elle s'est calmée, نقطة. Donc السؤال, est-ce qu'il y a un COD? Est-ce qu'il y a un COD? حنا قلنا dans ce genre de verbe calmer et se calmer, le verbe calmer, qui est le verbe non pronominal, il accepte le COD, il accepte le COD. Donc le se هذا هنايا, il joue le rôle de COD. ومادام il joue le rôle de COD, ها واش نقولوا? Donc عندنا le COD, واش نقولوا? Avant ولا après le verbe? Il est avant le verbe. مادام il est avant le verbe, le participe passé s'accorde. Mais s'accorde مع شكون? Avec qui il s'accorde? Avec le COD. Le se هذا, il remplace qui? نقولوا elle s'est calmée ولا نقولوا elle a calmé elle-même. كي نرجعوا la forme non pronominale, elle a calmé elle-même. Donc le COD هو elle-même, يرجع على elle. Donc se هنا, c'est féminin singulier, نزيد le e, d'accord الولاد? Bon, نشوفوا la phrase 6. Elle s'est regardée dans le miroir. Elle s'est regardée dans le miroir. كاين le verbe regarder وكاين le verbe se regarder. Ce sont deux verbes qui existent والمعنى تاعهم متقارب. Regarder نفس المعنى كيما se regarder. Bon, ما عليناش, مادام المعنى متشابه وكاين la forme pronominale ou non pronominale, avec se ou sans le se, نقولوا c'est un verbe occasionnellement pronominal. Bon. دوكا نجي نشوف est-ce que je fais l'accord. Je fais l'accord, كون يعود عندي l'accord هنا, il doit se faire avec le COD, parce que قلنا pour les occasionnellement pronominaux, كامل الهضره القرار كاع في يد ال COD. نحوس ال COD هنا. Elle s'est regardée dans le miroir. Donc elle, c'est le sujet et regarder, c'est le verbe, d'accord? و dans le miroir, c'est un complément de lieu circonstanciel de lieu. هذا ما يهمنيش. Bon. نحوس على le COD, نرجعوها في la forme, hein, non pronominale. كي نقولوا elle a regardé elle-même dans le miroir. Elle a regardé qui? Elle-même. Donc le COD هنايا هو elle-même. كي نرجعوا la forme pronominale, elle-même هذا كيولي هنا في se. Donc ce هنا هو c'est lui le COD. Elle s'est regardée. مادام le complément d'objet direct, il est placé avant le verbe, donc là on fait l'accord. D'accord, الولاد, on fait l'accord. Septièmement, elle s'est regardée la tête dans le miroir. Elle s'est regardée la tête dans le miroir. C'est une expression قال عندك une bonne tête ولا une mauvaise tête. واحد كي تخزر الصباح وتشوفوا تقولوا une bonne tête, يعني وجهك راهو يبان تاع واحد راهو في حاله جيده ولا في حاله سيئه. نقولوا ah, tu as une mauvaise tête, يعني راك تبان غلبان, تبان تعبان, تبان مريض. Une bonne tête يعني تبان مليح, راك تبان بصحه جيده, تبان ال moral تاعك مليح. Elle s'est regardée la tête يعني شافت وجهها بالمعنى. Elle s'est regardée la tête dans le miroir, واش يحب يقول hein? Elle s'est regardée quoi? ولا elle a regardé quoi? Elle a regardé la tête. La tête من تاعها هي. Elle a regardé la tête de qui? ما يهمنيش دوكا de qui. أنا يهمني elle a regardé quoi? Elle a regardé la tête. Complément d'objet direct. مادام le complément d'objet direct, il est placé après le verbe, donc il n'y a pas d'accord. تقول لي se. نقول لك هذا complément d'objet direct. إذا le se, il joue le rôle de وظيفة تاعو complément d'objet indirect. علاه? Parce que نقولوا elle a regardé la tête de qui? هذا في la forme non pronominale كي نديرو avoir. نقولوا elle a regardé la tête de qui? Elle a regardé la tête, toujours COD, de elle-même. نتاع نفسها, de elle-même, de elle-même, d'accord? Donc ce هنا, c'est un complément d'objet indirect. Le ce هنا, il est complément d'objet indirect. علاه? Parce que la tête, هي les compléments d'objet direct. Elle s'est regardée quoi? La tête. مادام la tête, c'est un COD. Donc le ce هنا, c'est un complément d'objet indirect. علاه? Parce que المقصود, elle a regardé la tête de elle-même. De elle-même, c'est un complément d'objet indirect. Donc le ce هنا, il joue le rôle d'un complément d'objet indirect. Et on ne fait pas l'accord. علاه? نشوف le COD. Le COD يجي après le verbe, il n'y a pas d'accord. Il n'y a pas d'accord. هذه برك باش نفهمكم باللي le ce عنده le rôle تاع un COI. Mais حنا l'accord نشوفوا le COD. Le COD هو la tête. مادام il est placé après le verbe, il n'y a pas d'accord. خلاص. وقلنا c'est un verbe qui est occasionnellement pronominal. Maintenant, ils se sont parlé au téléphone. Ils se sont parlé au téléphone. قلنا كاين le verbe parler et se parler. والمعنى متشابه. إذن le verbe occasionnellement pronominal. هكذا. الآن نرجعوها la forme. نقولوا le verbe parler في ذات نفسه. ما نقولوش parler quoi, parler qui. نقولوا parler à quelqu'un, à une personne. Parler à qui? Parler de quoi? De qui? Parce que نقولوا à qui, de qui, de quoi, راح يحب يقول بلي le ce هذا يلعب دور نتاع complément d'objet indirect. نرجعوا la forme non pronominale لمزيد من التوضيح. Ils ont parlé au téléphone. كيفاش ils ont parlé au téléphone? معناتها ils ont parlé à qui? Ils ont parlé au téléphone, هضروا بالهاتف, à qui? À eux-mêmes, نفسهم. واش يحب يقول le verbe parler? حنا شفناه في الدرس, قلنا le verbe parler, حنا شفناه, قلنا le verbe parler نهضروا à qui. كيعودوا عندنا ils avec s, ils avec s, يعني عندي par exemple امين وعندي مثلا je sais pas عادل, d'accord? عندي امين وعادل, ils se sont parlé. نشوف est-ce كيفاش ندير l'accord ولا لا. Ils se sont parlé, هنا est-ce que عندي un complément d'objet direct? ما عنديش, ماهوش يباين هنا, ما رانيش نشوف انا complément d'objet direct. نولي ce هذا نحب نفهم عليه est-ce qu'il est direct ولا indirect. Est-ce que COD ولا COI؟ انا نقول ils se sont parlé، يعني امين a parlé à عادل، عادل a parlé à امين. شوفوا ال à هذه، pose la question à qui. مادام je pose la question à qui، في le sens هذا ولا في le sens هذا؟ من امين لعادل ولا من عادل لامين؟ عندي هنا هذا c'est un complément d'objet indirect، هكذا وهكذا، هذا فعل متبادل، d'accord؟ الفاعل يقوم بالفعل، d'accord؟ يقوم بالفعل باتجاه فاعل اخر، خاطر هذا يفعل وهذا يفعل، في زوج فاعلين، هذا يفعل ويتوجه للاخر وهذا يفعل ويتوجه للاخر، d'accord؟ يحب يقول الفعل متبادل، ماشي كيما تاع من قبل قلنا elle s'est regardée. Elle s'est regardée يعني هي تنظر إلى نفسها، d'accord؟ Elle regarde elle-même، يعني الفعل يخرج منها ويرجع عليها هاك. Les verbes هذوك يسميهم، بالك ما قلت لكمش في la vidéo اللي من قبل، كيعود le verbe الاولاد يخرج من الفاعل ويرجع ليه نسميوه un verbe pronominal réfléchi. واش معناتها réfléchi؟ يعني يقوم بالفعل ويرجع عليه، كيما elle s'est lavée، elle s'est lavée، elle s'est nourrie، elle s'est regardée. هي elle regarde، elle regarde qui؟ Elle-même. تقوم بالفعل والفعل يرجع ليها، c'est un verbe réfléchi. هنا يقوم بالفعل، ها يقوم بالفعل لا يقع على غيره، وغيره يقوم بنفس الفعل ويقع عليه. فهمت كيفاه؟ هذا هو ال sens réciproque، يعني الفعل هو نفسه اللي يقوم به هذا وهذا، هما فاعلين لنفس الفعل، لكن الفعل يخرج من عنده يقع على الآخر، الفعل يخرج من عنده يقع على الآخر، نفس الفعل، نقولوا له فعل متبادل. إذا هذا النوع من الأفعال تلقاو le se فيهم يلعب دور تاع un complément d'objet indirect، parce que نقولوا à qui ils se sont parlé. Donc هنا le verbe parler، on ne change pas le participe passé، يقعد كيما راه، ils se sont parlé au téléphone. نجيو la phrase اللي بعدها، ils se sont écrit، تراسلوا. نقولوا écrire à quelqu'un هي نكتب له رسالة ولا un SMS ولا. Ils se sont écrits، هنا le verbe s'écrire، le verbe s'écrire، est-ce que c'est un verbe essentiellement pronominal ولا c'est un verbe occasionnel pronominal؟ حنا قلنا كاين le verbe écrire كتب، وكاين le verbe s'écrire تراسل ولا تكاتب، يكتبوا لبعضهم. C'est un verbe، ce sont deux verbes qui ont le même sens، تقريبا المعنى متشابه، يكتب ولا يتكاتبوا. هذا c'est un verbe qui est occasionnellement pronominal، donc l'accord ما نشوفوش مع le sujet، l'accord نشوفوه مع le سمي لي مع ال complément d'objet direct، مع ال complément d'objet direct. دوكا هنا est-ce qu'il y a un complément d'objet direct؟ كلمه باينه، ils se sont écrit quoi؟ ما كانش. Donc نولي نشوف le se هذا الدور تاعو واش هو، الدور تاعو شنو هو؟ نشوف ils avec s. شوفوا مليح، كي ما عنديش un complément d'objet direct نقول ils se sont écrits هكذا، ونستنى الا كان كش ما فيها accord. Ils نحط امين، نحط عادل، هذا امين هنا وعادل من هنا، d'accord؟ امين كتب العادل، il lui a écrit، il a écrit، نقولوا امين a écrit، هذه في la forme non pronominale ب le verbe avoir، امين a écrit à عادل. لاحظ à عادل. ونقول عادل a écrit à Amine. Donc à qui, à qui à Adel, à qui à Amine. Voyez, donc هنايا le verbe هذا s'écrire, c'est un verbe اللي l'action تندار من مثلا من امين، تخرج من عنده l'action تروح لعادل، ونفس l'action, la même action تجي من عادل لامين. هذا يسمى فعل متبادل ولا نقولوا un verbe qui est réciproque. C'est un verbe pronominal réciproque, le verbe s'écrire. الحركة نفسها، الفعل نفسه، لكن لا يقع من أمين على نفسه، يقع من أمين على عادل، ونفس الفعل يقع من عادل على أمين. D'accord? C'est pour ça تلقى ديما في les verbes réciproques تلقى le sujet تلقاه au pluriel، باش يكون التبادل في نفس الفعل au pluriel. Donc هنايا le verbe هذايا مادام يقبل هنا un complément d'objet indirect, d'accord? اذا le se هذه elle joue le rôle de COI. Donc ما عنديش un complément d'objet direct هنايا باين واضح، ما كانش. Le se هذا ما يلعبش دور complément d'objet direct parce que on répond à la question écrire à qui, d'accord? Donc le se, c'est un complément d'objet indirect. مادام ما عنديش complément d'objet indirect, مادام ما عنديش un complément d'objet direct، ما عنديش لا واضح لا في se، ما كانش. Donc نروح le tableau تاعي ونشوف ونقرا COD نقطة استفهام ونشوف المكتوبة. Non, ما كانش COD, y a pas d'accord. Donc هنا تبقى كيما راه. Ils se sont écrits parce que écrit, c'est le participe passé تاع le verbe écrire, d'accord? Se sont écrits, le participe passé تاعو écrit، يبقى كيما راه، on n'ajoute pas le s. نشوفوا le سمحوا لي، نشوفوا l'exemple اللي بعده. Maintenant, ils se sont écrit des lettres. كتبوا لبعضهم des lettres. Ils se sont écrit quoi? Ils se sont écrit quoi? Des lettres. Voilà, عندك un complément d'objet direct واضح. مادام عندك un complément d'objet direct واضح، واش يحب يقول الاولاد؟ يحب يقول باللي نشوف le tableau تاعي، عندي COD, oui, avant le verbe, après le verbe. جا après le verbe, il n'y a pas d'accord، تبقى كيما راهي. Ils se sont écrits, le participe passé يقعد كيما راهو, d'accord? On ne fait l'accord avec rien du tout. لاحظوا مليح، نعاودو نكتبوها بالطريقة هذه. Ils se sont écrit des lettres. تبعوا باش نزيد نثبت لكم المعلومة. Ils se sont écrit des lettres. وش يحب يقول؟ عندي امين وعندي عادل، نقول نستعمل la forme non pronominale. امين a écrit une lettre à عادل. هذا كتب مراسلة هكذا العادل، بعد عادل جاوب له. عادل a écrit une lettre à Amine. شوف كيفاش تجي الصيغة هنا. A écrit à, donc نقولوا أمين a écrit à qui، وعادل a écrit à qui? À Amine, à عادل. Voyez? Donc هنا le verbe écrire يقبل le complément d'objet indirect، يقبل le complément d'objet indirect. وين هي le complément d'objet direct؟ هنا هو a écrit quoi? Une lettre. Une lettre هي le COD. A écrit quoi? Une lettre, COD, d'accord? Donc كي نروحو la forme تاعنا pronominale, se sont écrits quoi? Ils se sont écrits des lettres, c'est un COD. À عادل, à Amine. Donc le se هذا il joue le rôle de CO, COI. ونفس الشيء قلنا c'est des verbes réciproques. هذا كتب رسالة لهذا وهذا رجع له كتب له رسالة. يكتب إلى فلان. D'accord. على هذيك فهمتكم هنايا، قلت لكم bon, le verbe s'écrire, c'est toujours un verbe occasionnellement pronominal مادام le complément d'objet direct تاعو راه واضح هنايا. اكيد هذا le se راح يجيكم un COI، ما يمكنش يكون عندكم deux COD هنا وهنا. D'accord. Bon, donc on ne fait pas l'accord parce que le COD est placé après le verbe. Nous nous sommes vus ce matin. Nous nous sommes vus ce matin. Nous, nous sommes. J'ai conjugué le verbe se voir avec nous. Le verbe se voir avec nous. Se voir, on l'a conjugué avec nous, donc le passé composé. شفنا في la conjugaison، طالعوا vidéo اللي من قبل، كيفاش on transforme le se هذا مع le nous. On double le nous، نديرو nous nous. D'accord. Donc nous, nous, être au présent sommes, vus. Nous nous sommes vus ce matin. Ce matin, c'est un complément circonstanciel de temps. وقتاش؟ Quand? Ce matin, هاد الصباح. تشوفنا هاد الصباح. Bon. دوكا نشوفوا est-ce que عندنا un verbe essentiellement pronominal ولا occasionnellement, parce que عليه يتوقف l'accord. Le verbe se voir, قلنا كاين le verbe se voir وكاين le verbe voir. Et ils ont le même sens. Donc c'est un verbe qui est occasionnellement pronominal. باش نشوفوا l'accord نروحوا نشوفوا مع ال COD، هو اللي يقرر. كي نقول nous nous sommes vus ce matin. Bon, nous حنا في رحبة، nous قال انا وانت وكاش ما كان معنا واحد ثالث. Bon, كيف تصرا nous nous sommes vus ولا حتى زوج ماشي مهم، مهم عندنا nous، حنا في مجموعة. Nous nous sommes vus، هذه نقول هذه par exemple moi، وهذه مثلا عادل، وهذا امين. نقول انا نهضر على روحي، نقول في la forme non pronominale، نقول j'ai vu عادل ce matin. J'ai vu عادل ce matin، شفتو، تلاقيتو، شفتو. وتاني الحب يقول j'ai vu امين ce matin، تلاقينا، شفنا بعضنا. وعادل واش يقول؟ ها نقولوا عادل a vu Amine ce matin. وعادل a vu moi, donc m'a vu، شافني. هكذاك نديرو l'accord parce que l'auxiliaire avoir عنده ها le complément d'objet direct تاعو قبلو. M'a vu ce matin. Amine m'a vu ce matin. يعني واش حبيت نقول لكم الولاد، le verbe voir هنايا j'ai vu عادل، j'ai vu qui? J'ai vu عادل. J'ai vu Amine, j'ai vu qui? Amine. عادل a vu Amine, il a vu qui? Amine. عادل m'a vu moi ce matin, il a vu qui? Il a vu moi. أنا راني complément d'objet direct. Amine m'a vu, il a vu qui? Il a vu moi. Me هذه COD, COD. راجعوا les pronoms personnels complément d'objet direct، كاين vidéo عليهم. هنا a vu qui? COD, COD, COD. Donc le verbe voir هنايا يقبل le COD. مادام يقبل le COD, le se تاعو c'est un COD. Et donc هنا le se مادام يتحول مع nous يولي nous. D'accord. Donc le nous هذايا واش بيه؟ Le nous هذا الثاني c'est un COD. هذا c'est le se conjugué avec nous. هذا nous، هذا se كي يعود avec nous يولينا on double le nous يولي nous. تبعوا la vidéo على تصريف الافعال الضميريه، donc conjugaison des verbes pronominaux. مادام هنا nous, c'est pluriel، ايوا هنا عندي le participe passé، ايوا واش نديرو؟ Le complément d'objet direct, il est placé avant le verbe, avant le verbe. مادام il est placé avant le verbe, واش نديرو؟ On fait l'accord. L'accord avec qui? Avec le complément d'objet direct اللي هو nous. Comme c'est pluriel, on met le S. Donc, nous nous sommes vus ce matin. D'accord? هاو le complément d'objet direct. هو le se مع nous. Le se مع nous يولي nous. COD. Il est placé avant le verbe. Vous vous êtes donné des cadeaux. Vous vous êtes donné des cadeaux. تبعوا هنا الأولاد. Vous vous êtes donné, pardon. D'abord, vous vous êtes donné des cadeaux. Vous vous êtes. هذا le se avec vous يتحول إلى le se avec vous يولي vous. D'accord. Donc هذا هو le se بيناتنا يعني كذا هذا هو le se. Alors vous vous êtes donné des cadeaux. حنا قلنا donner, il existe في la forme pronominale ou non pronominale والمعنى يبقى متقارب هو العطاء. Donc c'est un verbe occasionnellement pronominal. نشوفوا l'accord تاعو يندار مع le COD هو اللي يقرر. C'est le COD اللي يقرر. Bon. Vous vous êtes donné quoi? Des cadeaux. واش عطيتو لبعضكم؟ Des cadeaux. Des cadeaux هو le complément d'objet direct. Donc مادام عندي le complément d'objet direct هاوليك باين ظاهر نشوف فيه هذا هنا le pronom هذايا se اللي normalement يصبح vous مع vous, ce n'est plus un complément d'objet direct, c'est un COI. Donc انا ما يهمنيش انا عندي les compléments d'objet direct جا après le verbe, il n'y a pas d'accord. D'accord, il n'y a pas d'accord. فقط وريت لكم بلي هذا il joue le rôle de COI parce que نقول vous vous êtes donné quoi? Des cadeaux. Complément d'objet direct. Après le verbe, il n'y a pas d'accord. Les filles se sont téléphonées. Les filles se sont téléphonées. Les filles, هنا L avec S, se sont téléphonées. Est-ce que نحط ES ولا ما نحطش؟ Bon. Le verbe téléphoner. كاين ou se téléphoner كاين. Donc c'est un verbe qui est occasionnellement pronominal. Occasionnel pronominal. L'accord تاعو COD هو اللي قرر. هنا نقول les filles se sont téléphonées. Le verbe téléphoner. Le verbe téléphoner. نقولوا téléphoner à qui ولا téléphoner qui. الولاد نقولوا téléphoner à. À qui. Donc c'est un verbe qui accepte un complément d'objet indirect. Ce هذا هنايا donc il joue le rôle d'un complément d'objet indirect. Vous voyez? ايوا وما عنديش un complément d'objet direct هنايا خلاص. هاد le se اللي كاين ce هذا اللي كاين خلاص راهو complément d'objet indirect. علاه؟ Parce que نقولوا je téléphone à و je pose la question, je téléphone à qui. J'ai téléphoné تقولي maman, j'ai téléphoné, تقولي à qui ولا à mon père. مادام نجاوب على à qui, donc عندي un complément d'objet indirect. Le se هذا il est COI وما عنديش un complément d'objet direct هنا. علاه؟ Parce que نشوف نقول ما عنديش un complément d'objet direct. معليش بصح le se هذا فيه شك il est direct ولا indirect. مادام il est indirect, y a pas d'accord parce que ما عنديش le COD carrément. نروح للخانه ديك, est-ce qu'il y a un COD? Non, ما كانش le COD, pas d'accord. راجعوا la vidéo ونعطيتكم القاعده الاولاد. Vidéo, la vidéo تاع les verbes pronominaux 3. Alors, les filles se sont appelées. هنا le verbe s'appeler. هنا كاين le verbe appeler وكاين le verbe s'appeler. والمعنى متقارب. D'accord. Donc OP, c'est un verbe occasionnel pronominal. Donc نتسائل ما عنديش هنا un complément d'objet direct. ما رانيش نشوف فيه. Je suis pas en train de voir un complément d'objet direct هنايا. Le se هذا il joue le rôle de quoi? De COI ولا de COD? نقولوا واش نقولوا؟ La fille appelle la fille. La fille appelle la fille. يعني البنت تعيط للبنت. D'accord? Une fille appelle une autre fille. Ou une autre fille appelle l'autre fille. Appeler qui? ما قلناش appeler à qui. Appeler qui? Donc لهنا le se هذا il joue le rôle de De COD. مادام il joue le rôle de COD, حنا ما شفناش حنا COD. ما شفناش. بقانا le se نتسائلوا عليه. مادام طاح COD, donc quoi? Il est placé avant le verbe. On fait quoi? On fait l'accord. نروح للطابلو تاعي كاين COD, oui. وينو? Après le avant ou après le verbe? Il est avant le verbe. Donc on fait l'accord. Les filles, elles avec S. Donc نزيدو le E ونزيدو le S. Dernier exemple. Les garçons se sont battus. Le verbe se battre. Battre, ضرب, ou se battre, تضارب مع. Donc المعنى متقارب. C'est un verbe occasionnellement pronominal. D'accord? C'est un verbe du troisième groupe, se battre. ايه واش نديرو الولاد؟ نحوسو على le COD. نحوسو على le COD. هنا ما باين والو. Le se هذايا واش الدور تاعو؟ واش نقول؟ Les garçons se sont battus. راني عندي هنا un verbe, عندي le pluriel و le verbe هذا se battre. شوف نقولك امين se bat avec فلان ولا bat son ami, d'accord? ها نديرو هذه ونخدمو. جيبو امين وعادل هكذا وعادل. Donc ils se sont battus. نشوف هنايا est-ce que نحط accord نتاع ال S ولا لا, parce que c'est masculin, ما كانش ال E. Bon, نقول امين a battu ضرب عادل. امين هذا ضرب وهذا عادل. هو le verbe se battre هو ضرب عادل هكذا، وعادل a battu امين. هذا قام بالفعل ضرب، خرج من عنده الفعل ووقع على عادل، وهذا كيف كيف خرج من عنده الفعل ووقع على امين. نقولوا امين a battu qui؟ عادل, COD. عادل a battu qui? Il a battu امين, COD. Donc le se هذا اللي بيناتهم هنايا ils se sont battus, يعني الفعل متبادل, réciproque. Le verbe, il est réciproque, pronominal réciproque. Ça veut dire quoi? L'action est faite par l'un sur l'autre ou par l'autre sur l'un. هذا يضرب هذا وهذا يضرب هذا, d'accord? Donc عندي complément d'objet direct. هذا le se هنايا يطيح COD. مادام il est COD وطايح قبل le verbe, donc on fait l'accord. Donc ils se sont battus. وبهذا ان شاء الله نختموا la série تاع les verbes pronominaux, d'accord? الاولاد عاودوا les vidéos قدر ما استطعتم. C'est vrai que les vidéos طوال, mais حتى الموضوع تاع les verbes pronominaux لاباس به، يعني يتطلب انتباه ويتطلب وقت. والناس اللي تحب تتفرج les vidéos القصار، les vidéos flash، ما تقدرش تفهم بهم يا بني. نتوما في القسم عندكم ساعة ولا ساعة ونص ولا même pas باش تفهموا درس. بين الكتيبة وبين الفهامة ما تقدرش تفهم درس. Alors كيفاش تحبوا تفهموا درس تاع les verbes pronominaux في 10 دقائق وفي 5 دقائق؟ Ça peut pas aller comme ça. باش تفهم مليح الدرس، ها الدروس الحقيقية لازم تاخذ وقت، parce que التلميذ اذا ما صابش وقته في الدرس ما يفهمش الدرس. كيفاش يقدر يدير تطبيقات ولا يدير تمارين؟ مستحيل. Donc الاولاد صبروا كي تصيبون فيديو طويله، صبروا باش تفهموا الدرس، ومن بعد تقدروا تنطلقوا وحدكم للتطبيقات البسيطة وللتمارين المعقده. السلام عليكم ورحمة الله.